Telia Eestil on pea 30 esindust üle Eesti ja tihti oleme me harjunud oma murega pöörduma esindusse, et leida kiiret lahendust. See on tihti väga õige tegu ja nii peakski toimetama, kuid on mõned tegevused, mida saab ise ära teha kulutamatuma aega esindusse kõndimiseks. Taavi Valge tänava esindusest on aitamas meil nõu andmas siin stuudios, et mis on need kolm peamist teemat, millega inimesed pöörduvad esindusse, millega tegelikult ei peaks sinu juurde tulema, vaid saaks ennast ise ja kiiresti aidata? Tegelikult need teemasid muidugi on rohkem kui kolm, et sisuliselt läbi online on võimalik peaaegu kõike teha. Aga kui nüüd panna mingisse järjekorda või toppi, siis kui me võtame näiteks seadmetega seotud asju, siis tihti tullaks esindusse remonti andma seadmeid, mis on jäänud aeglaseks, akud ei pea enam nii hästi, teevad imelike trikke. Et sellisel puhul tihti on põhjuseks see, et ta ei ole füüsiliselt katki, vaid lihtsalt telefonis on nii palju erinevaid rakendusi. Mänge, mis iganes, Facebookid, Instagramid ja need lihtsalt kurnavad telefoni nii palju, et tihti aitab telefoni täisreset. Nii et kui sul on nutiseade, ükskõik, mis operatsioonisüsteemiga või kui soodne või kallista sul on, kui sa teda kasutad igapäevaselt, siis see on täiesti normaalne, et mingi aja tagant ta lihtsalt väsib ära ja ta tahab saada nii-öelda värskendust. Just, et seda, see kehtib just enam selliste soodsamate telefonide puhul, aga ka tipmudelite puhul, et mina enda telefoni teen cirka 2-3 korda aastas täisresetti, et ma salvestan oma andmed arvutisse, teen ta tühjaks ja alustan nullist. Nii, kui mul on jäänud telefon aeglaseks ja ma tahaksin selle anda hooldusesse, siis võiks kõigepealt proovida teha see resetti ja nagu sa ütlesid, siis enne teha see resetti tegemist tuleks kindlasti andmed ära varundada. Kindlasti, et see kustutab ta nii ära, nagu ta ostes teil oli. iPhone'ide puhul siis iCloudi. Näiteks iCloudi või läbi iTunesi. Ja Androidide puhul tavaliselt on pakutud sõltuvalt mudelist siis juurde ka sobiv pilveteenus. Sobiv pilveteenus ja tegelikult igal tootjal on olemas ka oma rakendus, et millega saab backupi teha. Ja siis, kui menüüst leida üles teha see algseadete taastamine, on eesti keeles selle nimi. Just, või lähtestamine. Ja, või factory reset, siis ei pea seda kartma. Just. Väga hea, nii et kui te tahate hoida aega kokku, siis kõigepealt võtke oma väsinud moega aeglaseks jäänud nutitelefon, tehke talle rahulikult tehase seadete taastamine, taas käivitage ja värskendage oma telefon ära. Kindlasti kuulub sinna juurde ka kõige viimasema operatsioonisüsteemi versiooni peale panemine. Uuemate telefonide puhul küll, kui ütleme päris vanade puhul, seda võib isegi mõelda, et kipub aeglasemaks jääma pärast. Nii et kui siis tundub, et ikkagi on mure telefoniga, siis tulla selle telefoniga esindusse ikkagi ja anda ta hooldusesse, siis juba osatakse esindusse öelda, mida teha. Sul on telefonipult või telekapult, teli ja TV pult siin laua peal. Mis jutt sellega on? Sellega on selline jutt, et kui tihti tullakse esindusse ka selle murega, et pult ei tööta, ta ei vaheta kanaleid või ta ei tööta enam nii kaugelt, kui ta algul seda tegi, et siis on ka tihti põhjuseks see, et lihtsalt patareid hakkavad vanaks jääma. Saavad tühjaks, nad ei tööta enam nii kaugelt, et seda võib tegelikult teha ka täitsa ise proovida, et vahetada patareid ära, et siis ei pea esindusse tulema. Ja ma tean, et Telia TV-s on veel üks väga mugav trikk ka, et kui teler ära tunneb, et puldi akud hakkavad või patareid hakkavad tühjaks saama, siis ta tegelikult pakub patareide koju toomise võimalust lausa. Just, et kui need patareid hakkavad tõesti väga tühjaks saama, siis ta annab juba teleka ekraanil märku. Nii, et teine nipp on see, et kui puldi patareid tühjaks saavad, siis proovige patareid kõigepealt ise ära vahetada. Kui telekas teile seda võimalust ise pakub, siis on veel mugavam sellepärast, et kuller toob patareid teile ise koju ja te ei pea kuskil neid otsima minema. Mis kolmas nipp ja trikk on, kuidas saab ennast ise kõige kiiremini aidata? Kõige kiiremini saab aidata end veel mobiili ja interneti pakettide vahetusega. Et paketid muutuvad päris tihti, midagi läheb paremaks, midagi läheb
tuleb midagi juurde kiiremaks, et siis tihti ka selle asemel, et esindusse tulla, kus on tihti järjekorrad, et seda saab teha ka e-teeninduses. Ja tihti e-teeninduses on ka mingisugused soodsamad tingimused, näiteks pakettivahetustasu ei pruugi olla või ütleme, kas või see mugavus, et ei pea ootama järjekorras. Kui mul on Taavi vaja uut SIM-kaarti, kas ma selleks pean tingimata minema esindusse? Ei pea. Selle saab samamoodi kuller koju tuua ja senikaua, kuni uus SIM-kaart ei ole saabunud, töötab vana edasi. Aitäh sulle! Kõige parem soovitus on see, et kiire lahendus telia.ee veeb ja sealt iseteenindus.